It sebrapaad. Kornelia, Tomke en Romke sille nei it bistepark. Hast wol iten foar de bisten, Kornelia? Ja hear, dat sit allegear yn de boekebúk. Bôle en appelskilen en kninebrokjes en woarteltsjes. Lekker! Se rinne in eintsje en dan moat se de dyk oerstekke. Goed útsjen hear. Nei beide kanten. Komme der ek auto's oan? Ja, wol trije. Se wachtsje oant de auto's foarby binne. Oh, stop! Der komt noch in frachtauto fan de oare kant. Se wachtsje noch in skoftke. Der komme gjin auto's mear oan. Sa, no kinne we wol oerstekke. Kom mar, Romke en Tomke. Hip, hop, dêr giet Kornelia. Stap, stappe de stap, dêr stappe Tomke en Romke de dyk oer. Dan binne se by it park. Se jouwe de bisten iten. De knyntsjes krije woarteltsjes en kninebrokjes. De geitsjes bôle. De pony fynt de skilen lekker. De eintsjes en hintsjes pikke de bôle fan de grûn. En dan is alle iten op. Kom, Tomke en Romke, wy moatte wer nei hûs. Hoi knyntsjes, hoi geitsjes, hoi eintsjes, hoi allegear, oant oare kear. Se komme wer by de dyk. No moat se wer oerstekke. Der komt in auto fan de iene kant, der komme in pear auto's fan de oare kant. Sa giet it mar troch. Se moatte lang wachtsje. Rotauto's! Hoepelje op! Wy wolle nei hûs ta! Ik woe dat hjir in sebrapaad wie, dan koenen we sa oerstekke. In sebrapaad? Ja! Dan kinne we moai by it sebrapaad op 'e rêch sitte. In sebrapaard! It is in sebrapaad. In paad oer de dyk mei swart-wite strepen. Krekt sokke strepen as in sebra hat. En dêrom hyt dat sa. As wy op it sebrapaad rinne, dan moatte de auto's stopje en dan kinne we samar oerstekke. Yn dyn bisteboekje stiet ek in sebra, Tomke. Dy hat swart-wite strepen. Ja, en juster seach ik in sebra op 'e telefyzje. Dy hie ek wite en swarte strepen. Hjir is gjin sebrapaad, dus moatte wy goed útsjen nei beide kanten. Kom, gau, oerstekke! Hastich stekke Kornelia, Tomke en Romke oer. Der komt alwer ferkear oan. Eefkes letter binne se thús. Kornelia giet yn 'e hûs. Romke en Tomke boartsje op 'e stoepe. Tomke rydt op syn trekkerke, mar hy moat hieltyd wachtsje foar de minsken op 'e stoepe. Witst wat? Ik meitsje in sebrapaad op 'e stoepe. Dan moatte oare minsken foar my wachtsje. Tomke hellet syn stoepkryt op. Hy makket grutte strepen op 'e stoepe. Earst in wite streep en dan in swarte streep. Sil ik dy helpe, Tomke? Ja, dat is goed. Ik meitsje in wite streep en do makkest in swarte streep. Krekt as it fel fan in sebra. Oké! Nei in skoftke is it sebrapaad klear. De hiele stoepe stiet fol mei swarte en wite strepen. Rin do mar oer it sebrapaad, Romke, dan moat ik wachtsje foar it sebrapaad mei myn trekkerke. Oké! Romke rint oer de swart-wite strepen. Dêr komt Tomke oan mei syn trekkerke. Ho, trekker! Do moatst op my wachtsje. Ik stek it sebrapaad oer. Sa, Romke is hast oan 'e oare kant. No kin ik moai oer it sebrapaad sjeeze. Nee, nee, Tomke, no noch net ride. Ik bin noch net oan de oare kant. Mar it is al te let. Oh. Pats, boem, Tomke rydt tsjin Romke oan. Romke falt om mei de poatsjes yn 'e loft. Hy jankt fan de pine. Dêr is Kornelia. Och, och. Se sjocht nei Romke en nei it sebrapaad fan kryt en nei it trekkerke fan Tomke. Och, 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 och. Kom mar gau, Romke. Dan krijst in pleister op dyn seare poatsje. It spyt my sa, Romke. De oare kear sil ik wachtsje oant alle ferkear fan it sebrapaad ôf is. Sa. Mar der komt gjin oare kear. Dy nacht reint it hiel bot. En alle swart-wite strepen. Spiele fuort. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.